ni n'abantu ubwa mbere bakubonye ku mafishe menshi ya Louis Mars amasho wari gukora Louis Mars bisho bigenda gute kandi ni Burayi Louis Mars ari kuzokora igitaramo ca The Ben na Bwiza ariko abantu bose bashaka ko dukorana n'ababwiza kuri nka Bwiza dafise concert i Buraya hamwe noronka visa bazogenda gukora concert bakabansi bari bakaguhaye oya naranse no gutora ku mahera kugira ngo bizozana induru kuko je nawe magacira akazi k'umuntu kandi magacira umuntu yamamagaye so candaronka visa nayironse hirya y'ejo ubu rero ndiko nditegura no kuvuga guhera ubunyene umwanya n'umwanya bashaka kubona ifoto ndi mu Bubiligi baca bibaza bakavuga ati nta kimazi na kimwe bimaze kuko iyo bagiye hariya ngo baririmbira nibo bari haba ari ahantu hatoyi cyane ngo community iza abari abarundi n'abanyarwanda ntacyo bimarira umuntu koko nibyo ni concert inyuma yo kuvibura yavuze ko vuba cyane nk'amezi nk'abiri kana bakwiteke ariko ntabyo twabonye byagenze bitungeza mu Gifaransa baravuga ngo l'homme propose et Dieu dispose umuntu arapanga Imana igapanga ibyayo twari twavuganye n'abantu bategerezwa kudutwara ariko mu nyuma ntibyakunda so iyo rero ikintu kidakunze je nahora neza yuko ico kintu atari ico wanje nahora neza yuko ico kintu ariko ico kintu cyagifatanyisha dramatique cijya concert yakoze kuko kora concert nga mu Burundi yongeye ikore muri Canada ariko mu nyuma biza kurangira igiteramo kigenze nabi kandi muri staff wari uri muco kimwe na dramatique hagenze nabi gute havuyemo imyido Welcome to Open Mic. My name is Patrick. Turi kumwe na the MC, the Army Pro Ndapramukije. Mahoro neza papa. Meze neza. Alhamdulillah ndashima. Station ugomba kandi usubire urire utema kirere ku biciro gira gatatu. Meze neza cyane. Urakoze cyane ndashima Imana. Icubahiro n'icu witeka. Byari bimeze gute muri rusange? Bon, bimeze neza kuko iyo uronse opportunity yo kuja gukora concert hanze y'igihugu niteka ku gihugu cawe cakwibarutse ariko kandi niteka muri industry y'umuziki muri rusangi niteka ku muntu abagiye so ndashima Imana kuba ari je ngiye kandi uno mwaka mu gihe benshi baba bavyifuza ariko Imana ikavuga ati ni gihe cawe kuko nasengera n'abandi baze hajamo kamwe kamwe mve namasenga nkabwira Imana ati uno musi nimba umpezagiye hezagira Patrick hezagira uwundi muntu wese kuko iyo bahezagiye uwundi nanje jo ndashikirwa ni n'abantu ubwa mbere bakubonye ku mafishe menshi ya Louis Mars amasho wari gukora Louis Mars bisho bigenda gute kandi ni Burayi Louis Mars ari kuzokora igitaramo ca The Ben na Bwiza bon je narabisiguwe naravuze ati c'est concert i Buraya Louis Mars ariko abantu bose bashaka ko dukorana n'ababwiza kuri nka Bwiza dafise concert i Buraya hamwe noronka visa bazogenda gukora concert bakabansi bari bakaguhaye oya naranse no gutora ku mahera kugira ngo bizozana induru kuko je nawe magacira akazi k'umuntu kandi magacira umuntu yamamagaye ariko ndababwira ati naronka visa nzoca ngenda gukora concert i Buraya affiche nari ndayifise haraheze amezi abiri nzi yuko mfise concert i Buraya ariko gusangira akavisa ntiyari bwaboneke kuko nagiye gusaba rendez-vous yo gukora interview usanga rendez-vous mu matariki ya kure naje gukora rendez-vous interview le 26 nkoze interview le 26 février baca baranyishura Imana ishimwe ni byatevye so candaronka visa nayironse hirya y'ejo ubu rero ndiko nditegura no kuvuga guhera ubunyene umwanya n'umwanya bashaka kubona ifoto ndi mu Bubiligi benshi baca bibaza bakavuga ati nta kimazi na kimwe bimaze kuko iyo bagiye hariya ngo baririmbira nibo bari haba ari ahantu hatoyi cyane ngo community iza abari abarundi n'abanyarwanda ntacyo bimarira umuntu koko nibyo last time nagiye mu Bubiligi twakoreye ahantu bita Blue Bruxelles n'ahantu hakoreye Ruga n'ahantu hakoreye Dajus nibaza yuko ari hato n'ahantu hakira abantu barenga 1500 hari n'ibiteramo ngaha biba abantu ntibazi sivyo ahantu hose ugiye kuhakorera nubwo nova hano kuri Akeza
nkaja gukorera dufata ahandi hantu hari ico nza kunguka hari experience nza kuhakura ahantu hose iyo umuntu hagiye hari experience okay iyo communauté y'abanyarwanda iraje iyo communauté y'abarundi iraje abakongomani abaki hari abatakuzi bahava bakumenya amahera wari ugiye gukorera arazagira agaciro gusumba ayo wari usanzwe ukorera so iterambere riba rihari tu cyagiye ibintu bwa mbere hari impanuro zagukubise ku bandi bavuga ati ko kwa Mitura za kugenda yongera garuka waragiye uragaruka kandi ugasubira iyo ugumayo uba warungutse iki uba warahomvye iki icambere nuko muri Jess Niga niyumvira kuguma hariyo nico kintu abantu bategerezwa gutahura kandi bategerezwa gushira mu mitwe yabo uko peut-être bo bibaza yuko jewe niyumvira siko jewe niyumvira siko jewe mbona ibintu jewe mwari kugira ngo neze imbere igihugu canje kandi mwari kugira ngo shikane kure igihugu canje biciye muri talent Imana yampaye so kumva yuko nogenda hama nkasigara na inyungu nza kubona cane ahubwo nza kubona uruhombo kuko hari ibintu byinshi cane nza kuba mpomvye hari amakontra James ngaha menshi wongera uranabizi hari amaentreprise menshi dukorana nayo nza kuba nkoza amakosa ariko kandi vision yanje canke ico nshaka gushika mu buzima kiraza kuba gitakaye so nibaza yuko nico nkunda kuvuga abantu barakwiye no kwikuramo ivyo bintu umu artiste wese yasohotse ngaha mu Burundi mbona niyo majambo aguma agaruka nabikore mu mutwe kiba ari ikibazo cyane kandi biba ari nabyize umuntu arasiba kwa ngani kubera dusohoka gake ngani nico gituma babivuga sinzi ariko hari n'abandi basohoka cane hariho n'ingo zitetse inyama n'umubanye ategereza kubimenya yego sanga ari muri babandi ati nkiza inkora agasosi agasosi rero cumutiza inyama agashobora gusiza inyama iyo biba bibonetse rero urumva nibyo ndavuga ati koko umuntu nivyo turi mu buzima butari bwiza cyane ari bwiza bivana ku muntu ariko hariho baci bibaza ati jewe ngino camperayo niho hari ubuzima ariko nibaza ko ariko ngira umuntu ari hose ashobora kurankaho imigisha bazi ikintu kimwe abantu bategereza kumenya aho uri hose Imana yaguheza gerera igihe cyawe kigeze papa urakayangana urabona mu ijuru hari inyenyeri nyinshi ariko imwe yose yakira igihe cyayo wowe ushobora kwaka igihe cyawe kitaragera ndetse ushobora kwaka igihe canje kitaragera ariko igihe canje kigeze umuntu biracamwo tu kandi nta n'umuntu ashobora kuzimya umuntu kuko ntabazi nta n'umwe konsere inyuma yo kuva i Burayi wavuze ko vuba cyane nk'amezi nk'abiri Canada bakwiteke ariko ntazo twabonye byagenze gutunguza mu gifaransa baravuga ngo l'homme propose et Dieu dispose umuntu arapanga Imana igapanga ibyayo twari twavuganye n'abantu bategerezwa kudutwara ariko mu nyuma ntibyakunda so iyo rero ikintu kidakunze je nahora neza yuko ico kintu atari ico wanje nahora neza yuko ico kintu ariko ico kintu cyagifatanye cha dramatique cija concert yakoze kuko kora concert ngaha mu Burundi yongera ikore muri Canada ariko mu nyuma biza kurangira igiteramo kigenze nabi kandi muri staff wari uri muco kimwe na dramatique kagenze nabi gute havuyemo imyidogo je nazaye ko kuri kote y'abantu baje kote ya performance ariyo ivyo byose byari sawa ariyo generalized natwari sawa ariko muga muri staff no kubintu bijanye n'amatike kuko niho hagiye kuberamo imvugo ushobora dramatique dogera kuri social media byari ariko bimeze iyo habaye induru mu bintu bya concert jewe ataruhara na rumwe nagize kugira ngo izo nduru zishobore kuba sinibaza yuko jewe nagize uruhara na rumwe je narakoze ibyo natumwe ndabikora neza ariko muga muri target cyane vision yo kuja hanze muri Canada byari bisanzwe birimo indani ivyo bintu nico gituma nakubwiye ati ntibyakunze byarafailinze ntibyakunze ko tugenda so ndashima Imana kuba tutagiye ndashima Imana kuba hari byatumye tutagenda impamvu nshima Imana ni kubera nabivuze nticari igihe cacu igihe cacu kigeze papa ibintu birakora ni nk'uko narimaranye 2 mois afise affiche ya Belgique ntari bigere ndayiposta ariko hasigaye iminsi ine kugira ngo ngende gukora igiteramo vizikaca isohoka ni ibintu byinshi dukwiye guhindura hama tugatera imbere so ikiganiro open mic ikaga jambo bwira abakunzi ba muri rusange cyane abari muri Belgique batwitege my people
wowe ukuraduraba uri Belgique uri Allemagne uri Suisse uri Hollande uri Serbie uri ahantu hatandukanye so ubundi ndagutumire so samedi kuri Birmingham Palace nzoba ndi kumwe na Bwiza nzoba ndi kumwe na The Ben nzoba ndi kumwe n'abartiste benshi batandukanye kandi bakomeye bavuye muri East Africa nzoba mari nk'umu MC duherukana muri October muri Blue Bruxelles mwarabonye amateka twanditse so muze turyoherwe muze twandikira amateka hamwe muze twereka abantu yuko abarundi turyoherwa wallahi ico ndabemere nuko muzoryoherwa gushika hama duhure kuri airport twakirane dukumburane duhoberane twerekane by'ukuri ko twari dukumburane so ndagushimiye cyane open mic jewe unkundire mvuge rino jambo ndabashimiye open mic mani baho umugisha ariko ndashimiye cyane Yakeza Net Jesse ngona muri Yakeza nkora mu yindi samirizi ariko igihe cyose yo hari ikintu gishasha kimvugwako ciza Akeza babambere gushobora kukibwira abantu so ndabashimiye Imana baho umugisha ibi munkorera muhande mubikorera n'abandi ko mubikorera benshi ariko jewe numva nogaragaza ishimye ku Mana Imana ibandanye bahezagira ishikane kure Yakeza ivyo mutaronse yindi myaka uno mwaka mubishikeko ariko kandi bandanye mubona ukuboko kw'Imana. Asante sana tuba duhari kugira ngo dushobore gufasha umuntu uwo ari wese muri talent arimwo canke n'ibindi bintu byose kugira ngo bayogurure. Appreciate.